Caan tiang nunnak le damnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nihin hmunkhat te ah kan dihlak tein i ruah ṭi dingin le thazaang lak ṭi dingin ka hun i timmi cu Makka thawngṭha chung in a si, Bible study kan tuahmi a si. Makka chung hin zei bantuk dah ka si timi te kha i zoh cio hna usih law thazaang lak ding kha i lak hna usih law kan nun i remh ding tete kha i remh hna usih law timi te kha kan sawm hna. Kan fale bia ka hun i hlan si cun Pathian kan thangṭhat hi entertainment si lo an ti. Cu bantuk cun thawngṭha kan chimmi hi hika hin entertainment si lo. I Pathian bia a si i cu Pathian bia chung cun zei hi dah kaa lak lai timi kha nan rak i ruah cio dingah kan sawm hna. Marka thawngṭha hi John Mark timi nih a ṭialmi a si. Mark ti lawng kan theih i ti, a min cu John Mark ti a si i anih hi kan Bawipa Jesuh Khrih a zultu 12 chungah aa telmi a si lo. Sihmanhsehlaw a nu hi Khrihfa ṭha zumtu ṭha a rak si i an inn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi a rak chuak lut. A bia Makka 14 15 chung i kan Bawipa Jesuh Khrih zanriah Bawipa zanriah a donghnak an ei lai te hna i khan timhtuahnak kha inncung dot timi kha te makha mahi John Mark a nu le inn amah inn si ti si. Culawng cu si loin Makka hleilinak 51 in 52 kan zoh si cun kan Bawipa Jesuh Khrih an rak tlaih lio te ah khan zei kan ti lai tlangval no a um i mah khan a puan he lawng a si i a puan kha a tlik tak i a tak lawng a tli timi zong hi John Mark hi a si tiah an ruah. I ca cun John Mark hi Jesuh zultu a si lo na tein a no lio tein kan Bawipa Jesuh Khrih hi a mit in a rak hmuh i a rak naihniam tein a rak ummi si timi kha kan hmuh khawh. Cun a nu hi a min ah Mary a si i atu ka chim cang bantuk kha lamkaltu dal khatnak siseh, lamkaltu dal 12nak ah siseh, lamkaltu dal 13nak 15nak ah khan hi John Mark kha aa pehtlaimi te kan hmuh. I cuka cun zeidah kan hmuh kan ti si cun a inn he thlan cam lengmang nak inn a si. Peter kha thong a tlak lio ah khan thlan rak cam i vanmi nih a cikcin vialte an phoihpiak dih i thong innka aa hung i an chuah i ka mangmak si ka cang hei ti hrawnghrang a um i a lung hun fim i a kalnak kha John Mark te inn hi si timi te kha chim kan duh hna. I anu he tikhan aa pemi si an inn hi thlacamnak inn le pumhnak in Khrihfa zumtu hmasa hna Jerusalem i ummi hna pumhnak ah an rak hman tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a zultu pahleikhat siseh, zumtu hmasa Pentecost ni zumtu hmasa pawl siseh, John Mark te inn hi an lut an chuak lengmang caah hin zultu pahleikhat hna he zong hin naihniam tein a um timi kha kan theih khawh. Cun amah hi John Mark hi Barnabas he khan cousin an si. Cousin an si. Paul he hmasa bik missionary an kal ah hin a zulh hna. A zulh hna i a har deuh ca lantan timin a kiar a kiar tak hna. A kiar tak hna ca khan second mission trip an hun kal lai ah khan kan i kalpi ṭhan lai an ti. Barnabas nih khan kan i kalpi ṭhan lai ti na te khan Paul nih duh ti lo. Zeicahti fast an kal lio ah khan lam tanṭim a kiar tak hna ca khan zumh tlak lo ah a chiah i tikhan Barnabas le Paul kha amah John Mark ruang hin an thinlung an i ṭhen an i ṭhen i mah khan Barnabas nih khan John Mark hi aa kalpi i Paul nih khan Silas kha aa kalpi. Cuticun an khualtlawnnak thawngṭha an chimnak kha an rak i ṭhen timi kha John Mark ruangah timi kha kan hmuh. Kum hra chung hi John Mark kong hi Bible thar hin te a dai ti si kan thei kho lo. Sihmanhsehlaw Kolos dal linak a me pahra kan zoh ṭhan tikah khan Paul nih te amah kha bawmtu ṭha a si a tinak recommend a tuahnak kha kan hmuh ṭhan i cun Timote ca a kuat tik zongah khan John Mark hi rianṭuantu bawm ṭha ka bawmtu ṭha si a timi nak zong kha kan hmuh ṭhan caah. Paul le John Mark hi a hnu ah cun te rian an ṭuan ṭi ṭhan timi zong kha kan hmuh. A dongh tiang i ṭhen si loin a hnu ah khan rian an ṭuan ṭi ṭhan timi kha kan hmuh. Cun John Mark hi a biapi in Peter a holh a lehpiaktu si. Atu Bible ca a ṭialnak hi Rome, amah cu Jerusalem ti a nu Mary inn cu Jerusalem si i atu ca a ṭialnak hi cu Rome in a ṭialmi a si i Peter kha holh a lehpiaktu a si. Holh lehpiaktu a si. Peter zong nih ka fapa tiah naihniam ngai in First Peter chapter 5 verse 13 zong ah khan a chimmi kha kan hmuh. Zei ruangah dah John Mark nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih kong hi a ṭial? Amah hi thawngṭha a ṭial hmasa bik a si. I zei ruangah dah a ṭial kan ti si ahcun a ṭial caan hi AD 64 5 hrawng hi si lai an ti te. A kum kong he pehtlai cun midang nih a dang deuh an chim zongah khan kan pastor Bawi Cin he a lih rua te rak ka ruat lo tein a kum an hmuhmi pawl cu an rak i dan cio caah khan nan theihthiam ding zongah khan atu tein nawlcia kan duh hna. I zei ruang dah a ṭial kan ti si cun Rome i emperor simi Nero te mi ṭhalo ngaingai hi inn sak hi a duh tuk an ti. Mah kha inn hi ka khangh lai i mah dih hnu ah cun inn ṭha ṭha ka sak ṭhan lai tiah ruahnak in inn a rak khangh. A rak khangh i mipi kha an thinhun tuk tikah khan amah cungah a tlu lai ti a phang i Khrihfa zumtu hna kha a rak puh hna. A rak puh hna tikah hin Khrihfa mi hi fak tuk in hremnak an rak ing. Atu nai te ah PDF an nung in mei an khangh hna kha kan celh lo kha. A dang cu tampi ka chim lai lo caan um lo caah study kal mi kha rak hal te hna law. I an nung te hna khan tibantuk khan mei zong kha an rak duah hna timi kha kan hmu i mah lio chan ah hin Peter zong an thah i Paul zong hi an rak thah i mah khan zumtu pawl kha an rak i thup hna ma cun an thahmi zong an um aa thupmi zong an um. Mah lio caan ah hin Peter interpreter a simi Peter nih thawng Jesuh Khrih thawngṭha a chimnak khamhnak thawngṭha a chim lengmangmi a theitu a holhlettu John Mark hi zumtu hna nih khan na ṭial hau an rak ti i cuticun siaherhnak te he an rak ṭialmi si. Zumtu pawl kan thi dih ahcun zeitindah si khawh lai? Peter sin kan theihmi thawngṭha vialte hi a lo dih lai lo maw tiin midang an hmuh rih lomi hna an kan siaherhnak in John Mark ca nihin ca rak ṭialmi si. Nihin caan ah sawm kan duhmi hna cu kan nih tah kan chungkhar cungah tunai ah solo zong an sak bantuk kan chungkhar ca zeidah kan siaherh lai? John Mark nih cun thawngṭha hi a siaherh tuk i a rak ṭial tak. Cu bantuk cun ni caan ah ta kan nih Khrihfabu nih hin zeidah pumpak pakhat cio nih kan chungkhar caah midang caah hin zeidah kan chiahtak hna lai timi ti hi i ruat ve hna usulaw timi ti kha kan sawm hna. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu zeidah si kan ti si cun hika zawn ah hin Johan le Elijah kong a si pahnihnak ah. I ka zawn cun Mark kan hun zoh cun a hramthawk bik pakhatnak ah hin tipil petu Johan phungchimnak ti um. Anih cu Bawi Jesuh Khrih a chuahnak zong um lo, Johan a chuahnak zong um lo. Ka zawn hin a thawkmi cu Pathian Fapa Jesuh Khrih kong thawngṭha cu hitihin aa thawk ning a si a hun ti colh i Prophet Isaiah nih Pathian nih ka tlangau cu na hmai ah ka thlah lai i na lam kha an sialpiak lai a ti bantuk le cun mipa pakhat kha ramlak ah a au i Bawipa lam kha rak remh tuah u, a kalnak ding lam kha ding tein rak ser u a ti bantuk kha a si taktak. Cucaah Johan cu ramlak ah khan a hung chuak i mi kha tipilnak a pek hna i phung kha a chim hna, nan lung i thleng u law tipilnak kha ing tuah u, cun Pathian nih nan sualnak kha an ngaihthiam hna lai tiah a ti hna timi kha khan a hun thawk. Ini ni caan ah hika zawn hin thazaang lau sih ti ka duhmi cu hika Marka nih hin a ṭialmi hi te a sum te lai ding le Rom chung i a ummi Khrihfa mi hna forhfialnak ah Jesuh hi Pathian fapa taktak a si timi kha mah kha a chimhmi hna hi a si i Pathian fapa Jesuh Khrih amah kong hrimhrim i thawngṭha cu a si timi kha a si. I. John Mark nih a ṭial hlan ah hin Paul nih hin cakuat a rak ṭial hmasa i Paul cakuat chungin thawngṭha timi hi John Mark nih hin rak i lak dawh si ee an ti. Ini ni caan ah chim ka duhmi cu a hun thawkmi hi hlan lio ah Pathian nih prophet Isaiah sin a rak chimmi kha a hun ti tikah hin nini caan ah ka dawtmi le hna thawngtha pastor te nih chimnak lawng hi i rin hrimhrim hlah u. Cun Viber group hrawnghrang nan hmuhmi Bible cacang thlahmi lawng khi i rinh hrimhrim hlah u. Bible cu hlun hrimhrim zong hin rel a herh i hika zong hin Bible cu hlun bak si Isaiah cu maka Pathian nih rak chimmi hi hika zawn ah hin tipil petu Johan ah hin dakaw a tlin cu timi te kha ka te hin kan hun hmuh khawh i cucu zeidah a langhter kan ti cun Pathian bia cu zeitik hmanh ah a rawk bal lo, a tling zungzal timi te kha a langhter. Bawipa min thangṭhat um ko seh. I hika zawn ah tipil petu Johan kong hi a tam tuk e, zeidang cu kan hun chim lai, a herhmi te kan hun chim lai i atunai ah Elijah he ka hun tahchunhmi hna kha zeidah si kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Elijah a ra te lai nan timi kha nan rak hngalh lo caah a si. Tipil petu Johan hi dakaw a si cu tiah a ti. Khakha Bible study chung zong khan fakir ma a si timi te zong kha halnak a um i fakir tinak kha salo, amah mah hi a timi kha Isaiah a chimmi kha tipil petu Johan hi a si ti. Elijah le Johan an rian a rak i khah ning te kha mah te kha ni na cun langhter ka duh. E an i khahmi hi a tampi um e, sinain pakhat te kha lak ka duhmi cu zeidah si kan ti si cun Elijah in kan hun thawk a si cun Elijah hi Oh, Elijah he Johan he aa khatmi cu si ti cun an chan ah hin Israel mi hna hi Pathian sin an tlau. Pathian hi zei an rel ti lo. Mah ca cun zeidah an chim? Nan sualnak i ngaichih u ti bak hi si ko. Nan sualnak i ngaichih u timi hi an panin ralṭha te bak in a rak chimmi an si. Johan hoina nih cun a sinah khan Farasi le Sadusi pawl hoina kha biaknak lei hruaitu hoina kha an rak ra i tipil an rak in ah khan nan chung le sualnak kha ṭha tein i ngaichih u, rul fa hna. Abraham tefa kan si, khamh kan si lai te maw ruat lai u ci. Nan sualnak ṭha tein i ngaichih u tiah ral ṭha taktak in a rak aumi an si an pahnih te hin. Cun zeidah si rih, Pathian nakin Baal kha an i bochan deuh, an biak deuh. Pathian kha an pial cang, tunai ka chim bantuk khan. Kha bantuk lian lio zong ah khan kha bantuk Pathian pakhatnak a chia lomi kha ralṭha taktak in an doh hna timi zong kha an pahnih sinin kan hmuh. Siangpahrang pakhatnak pahnihnak khan hei rel te u law. Cu lawng hmanh si loin siangpahrang anmah chan i siangpahrang simi hrimhrim kha an doh hna timi kha kan hmuh. I Elijah nih cun Ahab kha a nupi a zia chia taktakmi Pathian zum lomi miphun dang nu Jezebel simi kha mah kha nan theih ko kha, Naboth dum a duh kha mu. A duh i a nupi nih khan a cian phan i a thah i mah zong kha an palhnak le Naboth a thi hi uico nih an liah bantukin nang nanmah zong hi an in liah ve hna tiah ralṭha taktak bakin a ti ngamtu hi an pahnih hin an si. Hihi Bible study kan tuah lio ah hin TV khi zoh pah ka hmang ve tawn i mah chungah cun ka hun hmuhmi cu Russian ti opposition an leader amin ka palh cun na Navalny ti surak te, Navalny timi kha mah bak kha TV an timi cu a thi, February ni 16 ah a thi ti si. 2021 ah an tlaih. Cucu zei dah si? Putin, Russian government, nan ṭha lo, nan ding lo, ti bak kha a fight hna i an tlaih i thonginn fate chungah rawl pek setsai lo an chiah i mah i ka hun hmuhmi cu a nupi nih khan ralṭha taktak in Putin a government kha ka va ruak ka hmuhter u, ka pe u ti kha a hal hna. Mah kha a thaizing cu si ṭhan i ka hun zoh bak ah hin Taluk i opposition leader a simi Yang Heng Jun timi kanmah Australian citizenship a simi kha 2019 ah Taluk ah a kal i an tlaih i mah ahcun kum nga hnu ah tedan bak an pek ve. Aw, dinnak a fawi lo. Dinnak a faihmi hna ca a fawi ṭung lo, an nunnak pei an pek hi. Aw, ti kha ka hun ruah pah ah khan, aw, i lai hiah le Johan chan in pe rak si hi. Johan tipil petu Johan zong cu zei dah si? Herod nan nau nupi na duh hin a palh a ti. Thong an thlak. A phohpianmi nu nih khan a fuat tuk tikah a fanu khalam thiam tuk i a donghnak ahcun tipil petu Johan a lu aa tan ko dawtmi nau hna. Dinnak a faihmi hna hi an nunnak an rak pek. Khuaruahhar si. Pathian nih a thimmi Johan a chuah hlan in vanmi nih an chimmi a hngawng an tan ko. Ka chim duhmi cu zei a si? Pathian hi dawtmi le hna a dikmi Pathian a si. A dikmi Pathian a si. Amos dalnganak a hme 24 ahcun dinnak hi tiva bantukin luanter u law a ti. Nini caan ah dinnak timi hi kan Lai holh hi a tling lo deuh dara maw ka ti. Ka palh sun rak ka ngaithiam law. Dinnak timi hi din lih chim lo lawng khi si lo. Justice Kawl holh kan i hlan cun taya hmiah ṭah taya de din ti kan cu phiong man lawng khi lo cu mu si lo taya hmiah ṭah mah pakhat zawn lawng ruah si lo hruaimi chungin mipi in dihlak tein mah le tinvo cio kha ṭha tein an hmuh dingmi kha an duhmi kha si. Russia zeitluk in dah an ṭhawn, Taluk zeitluk in dah an ṭhawn. Khikhi an dik lo ti an theih tikah cun an celh lo i anmah zawn i ruat loin dinnak an duh ruangah an nunnak tiangin an pek kha kan hmuh. Nini caan zongah kannih zong hi i ruat hna man si zumtu hna. Min Aung Hlaing kan doh kan ti lio hin kanmah hi kan ṭia maw? Chungkhur khar ah zoh hna usih pa kan pa le hna kan nupi le cungah kan ṭia maw? Rian kan ṭuannak ah zei kan tuahnak paoh zong kan ṭia maw? Nupi le hna tak kan va le cungah kan ṭia maw? Kan va le chungah kan ṭia maw? Fale hna tah nu le pa cungah na ding maw? Dinnak na ngei maw? Justice, righteousness kan ngei maw? A biapi taktakmi a si. Pathian hi a dingmi Pathian a si caah a kan khamhmi a si. Dawtnak Pathian lawnglawng siseh law hell chung tla loin kan um dih lai. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a dingmi Pathian si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A ding, a din caah sual man cu nawl ngeih lo cu thih si lai a timi a bia kha duh paoh in soksam awk ṭha ti lo, let awk a ṭha ti lo. Cucaah cun a fapa Jesuh Khrih bak kha vailam cungah a thah i kanmah tlanh dingah a thahmi si dawtmi u le nau hna. Justice, love and justice cross ah an i tong ee an ti. Dawt dinnak justice timi um lo cun dawtnak taktak hi a tling lo ti si mu. Dawtnak taktak hi a tling lo. Cucaah cun ni ni caan ah kannih zong i check ve hna usih law timi te kha sawm kan duhmi hna si. Kannih zong dinnak ca ralṭha tein ummi si ve hna usih. A dingmi midang zawn a ruatmi si ve hna usih ti kha kan sawm hna. Pathumnak ah Johan le kan Bawipa Jesuh Khrih kong te hi chim ka duh. Annih pahnih hi rian an ṭuan tikah hin khuaruahhar ngai si. God Center Pathian bia hi pakhatnak ah an chiah. Kan hun zoh lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih tipil petu Johan nih tipilnak a pek hna ti kha a hun thei i a hun chuak ve. Tipil in dingah a hun chuak ve. Johan nih zei a ti? Marka chung lawng si loin mu a dangdang zong kha ka hun lak chih i Johan a ngan pakhat chung zong ah khan ka lak i mu. Mah khan zeitindah a hun ti kan ti si ahcun Johan nih kei keimah keimah nih keimah nih tiin zei si cu oh sorry kan Bawipa Jesuh Khrih kong kha a theih tikah ti a rianṭuannak khan zeitindah ti kan ti cun keimah nih tiin tipil kan pek hna kan hun a ra dingmi cu Thiang Thlarau in mei le mei in tipil an pek hna lai amah cu keimah nakin tampi a ngan deuh kei cu a ka den putu hmanh ah kaa tlak lo a ti i a upatnak zong khi kan hmuh khawh. Cun Jesuh sin ah a hun rat tikah khan tunai ka hun chimmi kha tipil pek a rat tikah khan Johan nih a timi cu keimah pei nangmah nih tipil pek awk si cu ka sin i nangmah leh tuk na rat tiah khan a hun ti. Hei ruat ko hmanh u Bawipa Jesuh Khrih cu a Pathian fa a si cu mu. Tipil petu Johan cu minung sawsawh a si cu mu. Amah sinah tipil pek awk rat tikah Johan nih ziah nangmah nih pei na ka pek awk si cu keimah sin tu cun na rat e a hun ti. Mah tikah cun zeitindah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a leh kan ti si ahcun Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu i tuah ko seh tiah a ti. Pathian nih tuah awk a tim paoh i tuah ko si law a ti. Johan nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih te a langhlat a hmuh lioah a zultu hna sinah a hun timi cu zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak kalpitu khi tiah Johan a ngan pakhat chung khan a hun ti hna i ka chuah hlan amah cu a rak um cang a ti tipilnak va pe hna tiah a ka thlahtu nih khan a ti mu mi pakhat khat cungah ti Thiang Thlarau aa fut kha na hmuh tikah a ti cu pa cu Thiang Thlarau in tipil petu hna ding cu a si lai a ka ti ti cucu keimah hrimhrim nih ka hmuh ti cucu zei si kan Bawipa Jesuh Khrih ti a hun pil tikah te zei si ṭhuro te aa fu hihi ka dawtmi ka fapa si tiah a timi kha mah khakha tipil petu Johan hrimhrim nih khan amah zong nih khan tette a khan i zei an tuah paoh ah hin Johan zong nih hin amah ruah damh in Pathian rian ṭuan lo Jesuh zong kha a ti lo. Tipil pek a ka fialtu Pathian nih khan cutin cutin na hmuh lai a ti timi kha tette a khan ṭhanmi kha kan hmuh. Cun Johan a panganak chung zong hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah ti ti cun rian a ṭuan tikah Pathian fialmi rian ka ṭuan, Pathian duhmi ka tuah ti si. Keimah duhmi ka tuah lo, Pathian duhmi ka tuah ti si. Cun Johan kong kha a hun chim i ti ma ahcun zeitindah ti ti cun keimah kong a chimmi hi a um, a chimmi hi a hmaan dih ti. Siantin Johan hi kaa bochan lo ti. Pathian kaa bochan he ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A fapa Jesuh Khrih nih hin ka pa duhmi ka tuah, ka pa fialmi ka tuah, ka pa kaa bochan ti bak si ko. Dawtmi le nau hna, kan nih tah aho fialmi dah kan tuah? Aho bia in dah kan nun? Pathian rian kan ṭuan kan timi aho bia in dah kan ṭuan? Aho dah kan i bochan? Johan kha atu ka hun chim bantuk khan thong hun tla i a tlak tikah khan khatluk i zoh tuau khi Pathian tuufa sualnak kalpitu a ti cang ko hna te khan thong a tlak tikah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a rak tong lo, a rak khamh lo. Mah lio caan ah hin tipil petu Johan zultu hi Jesuh zultu nakin an tam deuh. Mah tikah khan thonginn chung in zeidah tuah kan ti cu a zultu hna kha a thlah hna i Bawi Jesuh Khrih sinah khan na a ti kan ti cun kan hngahmi Messiah hi nangmah hin a si maw? Asilole midang dah kan hngah rih lai timi te kha a va halter hna. Mah cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi khuaruahhar ngai si. Aw ka si si lo a ti lo. Zeitindah a hun ti ṭhan hawi kan ti si ahcun Matthai dal 11 zong ah rak zoh u law Isaiah 35 Isaiah 61 zong khan nan hmuh lai. Na ti nan hmuhmi le nan theihmi ka tuahmi hi va chim u. A ti. Ma cu zei si Isaiah 35 le 61 ah mitcaw nih khua an hmuh lai, hnachet nih khua an theih lai. Misifak sinah thawngṭha phorh a si lai. Saltang min ah khan luat an si lai. A tuahmi kha hlanlio prophet nih Messiah cu macu macu a tuah te lai tiah a timi kha kan Bawipa Jesuh Khrist cu a rak tuah taktak i Messiah na si ma kan in hngak lai ma kan hngak ti lai ma nangmah ma na si kan i palh sual ma mi ma kan hngah lai na si ma an ti tikah khan a tuahmi bak kha Pathian bia bak khan a leh timi kha kan hmuh. Dawtmi u le nau hna, ni caan ah zumtu kan si tikah hin Pathian bia lo in nunnak um lo. Nunnak um lo. Bible cu hlun zong kan zoh hau, Bible thar zong kan zoh hau, daithlan ding kan si hrimhrim lo. Mah a hun kiar bak ah khan a hun timi cu nu hrin fa lakah hin Johan hi a ngan bik e ti zong kha a ti i ka chim duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih le tipil petu Johan hi a dang kha tam deuh in nanmah tein va rel u law rian an ṭuan tikah hin God center an chiah. Pathian bia bak hi pakhatnak an chiah. Kan cu Pathian bia zei si ti rel bak kan huam lo. Chim zong ngai kan duh lo. Khuaruahhar bak khi kan si. Hlan lio Elijah chan le Johan chan i nan sualak i ngaichih rul fa hna dengmang khi kan si cang. A si pah mi zong kan um men lai. A si lo mi zong kan um lai rak ngai thiam la ti a fel tuk mi zong khan nan um lai. Pathian bia bak in an i let. Khuaruahhar bak an si. Anmah duhnak an tuah lo. Pathian duhnak bak in an tuah i an nunnak zong an pek ko ee. Cun pakhat le pakhat an i upat. Bawi Jesuh Khrih tipil a va in khi Johan a rianṭuannak hi upat peknak le bawmhnak ca zong a si ti si. A ti hmat piu mu. Van bawi fapi a si na ti khan te a va kal i ṭha ten toidor ten Pathian nih a ti bantukin keimah hi ka pe hmasa ko a ti. Upatnak a um. Nin caan in innchungkhar kha zong nu le va hi kan i upat a hau. I upat cio le i dawt cio ahcun zei paoh hi a tluang dih. Meh thawt lo zong a thaw. Rian ṭuan ti hawi zong cu ṭhiamṭhiam si. Kan i upat lo zei kan i rel lo cun tha tho ti lo. Nu le va ka chim lengmang kha. Hohmanh aa hua cia in i um si lo cu. Sinan te kan i dawt cuk ma ka dakaw zei ah kan i rel hna lo i. Kan bia fak fak in kan i ti hna i. Satan nih heh le te cun a kan mongh cio i kan chung cu kan i phomh lengmang hna i donghnak ah kan i ṭhen phah hna. Kan si. E cucaah cun dawt min lam hna kan hi cu pakhat le pakhat i upat hna usih. A upat cia te kan si cun a ṭha tuk tete khan pehzulh u. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Aa upat rih lomi, zei rel hmang lomi nan si ahcun i remh hna usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih upatnak mi a pek hna timi kha kan hmuh. Cun palinak ah ka hun chim duhmi cu zei zei kan ti lai, a zengmi pa le a zengmi pa le a hawi le pali an si. A zengmi pa nihin ah chairman pa nih ti bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih cu thingmui hma zong a damter. A zengmi pa zong a damter. A damter duh lomi pakhat hmanh an um lo. Hika zawn te hin sawm kan duhmi hna cu hi a hawile hi an min zong aa ṭial lo ee. Biaknak hruaitu zong an si lo ee. Nain te a zengmi pa hi amah tein a kal kho bak lo khan theih tik cu an i zawn i an pali bak hi inn cung bak in an thlak ko ee. Jesuh he ni ton cu a dam lai ti an theih. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Inn cung bak an bau i an pali nih an thlak tikah cu Jesuh nih a muh hna i a zengmi pa a dam taktak. Na pawngkam ah a zengmi an um maw? A zengmi an um maw? Thlarau lei ah, taksa lei ah, pumsa lei, thinlung lei a bami an um maw? Mah tikah khan na um sawsawh maw? Zeidah na tuahpiak hna? Dawtmi u le nau hna, a zengmi pa hawi bantuk hi si ve ding kan sawm hna. I bawm cio hna usih, pastor lawng kan i zo lo. I bawm hna usih, nu le pa i bawm hna usih, kan fale kong ah i bawm hna usih, hruaitu hna i bawm hna usih, kan zapi tein i bawm hna usih, kan pawngkam an dam hrimhrim lai timi ti kha chim ka duh. Cun panganak ah kan Bawipa Jesuh Khrist Pharisee kong si. Pharisee hi mah lian thongruk hrawng an si. Mah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin mizeng pa kha damter a duh na te khan te Sabbath ni zeitindah a tuah lai ti kha a sual an bawh tik khan an chung i an lung hah tukmi le midang cung i zawn ruahnak an ngeih lomi kha Jesuh nih a hmuh tikah a thinhung tuk timi kha kan hmuh. Rak rel te u law Mark dal thumnak ah a hmuh. I Farasi pawl cu biaknak hruaitu an si. Biaknak hruaitu rian cu zei a si? Pathian le an hruaimi hna tonter kha a si. An tonter i damnak an hmuh ding si. Sihmanhsehlaw annih cu an hruaimi hna le Pathian tonter cu chim dawn khantu an simi kha kan hmuh. Nini caan zong hin kan nih ta mi dawn khantu ma kan si. Pathian he tontertu dah kan si timi hi kan nih zumtu cu ho paoh tlangbawi kan si dih i Pathian nih rian fialmi lawngte kan si dih timi ti kha nan sinah chim ka hun duhmi a si. Cun paruknak ah paruknak ah cun zei si kan ti sia cun khuavang a damter timi kan hmuh. Khuavang a damter i khuavang hmai a phanh ah hin Pathian fapa na si timi hi an rak theih dih, an rak hngalh dih, an tlu ti si mu. An tluk timi hi zei kan ti lai, an ṭih, an phang te mah kha si, an upat. I hika zawn ah hin a mak tukmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin ahohmanh chim hna hlah tiah an kaa phih dih hna. Khuavang nih Pathian fa si timi chimter hi a duh hna lo. Khuavang nih hin Pathian ti cu an hngalh ko sihmanhsehlaw an i bochan duh lo, a nawl an zul duh lo, dawtmi le nau hna. Nini caan ah hin kan thluak na lawng in Pathian fa ti a kan khamtu ti hngalh i bochan duh lo le an hnu zulh duh lo in kan um sual maw? Cucu kan um sual si cun khamhnak kan i fiang ti lo. Jeim a ngan pahnih, 17, 19 zei ti tuahsernak aa tel lomi zumhnak cu a thi ti si. Khuavang zumhnak menmen kan si sual maw? Dawtmi le nau hna, a bia theih lo le a bia zulh lo cu khuavang zumhnak bantuk si ee ti si. A donghnak bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih le a chungkhar kong te hi chim ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu pawl hi an rian tam tuk i rawl ei caan zong hi an nei ti lo i a thanmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha Jesuh a hrut cang ti kha si. I a nu le a nau le zong nih zei an rel lo. Pathian fa si a nau le nih an thei lo. Nazareth ah nume Kapernaum ah anih kha cawnpiak hna. An rak i thaw i nan Jesuh a hrut cang an ti tikah khan an lung ṭha lo i mah kha a nau le le a nu Mary kha an rak i thawh. Mah ahcun mi tampi nih khan an but i a cawnpiak hna lio ah khan innka khan hun keng i ma zalo Maka a ngan pathum 31 35 khan mah khan a na nu le na nau le nen in awe ti. Mah cu Jesuh nih zei ti? Ahodah ka nu si? Ahodah ka nau cu a si ti. Zohhmanh u, hika hin ka nu le ka nau hna cun um ti. A bia a ngaimi hna kha ka nu le ka nau a ti hna. Dawtmi le nau hna, nini caan ah bia nan ngai te, ka nu le ka nau an ti hna lai, ka chungkhar an ti ve hna lai. I ka zawn ah hin zeicahtiah Pathian nih tuah hna seh tiah a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau, ka far le ka nu an si e ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kha tuahsernak aa tel ṭhiam dawtmi le nau hna. Cun nini caan ah hin hika kan hmuh khawhmi cu taksa pehtlaihnak hin thlarau pehtlaihnak hi Jesuh nih tha a pek deuh timi hi kan hmuh. Kan nih ta kan Bawipa Jesuh thlarau lei hi ma tha kan pek deuh, taksa lei pehtlaihnak dah kan tui tha kan pek deuh. Kan u kan nau si, kan chung si, kan peng si, kan tlang si, kan khua si timi khi ma kan ruah deuh. Oh, Khrih ah pumkhat kan si. Khrihfabu ah pakhat kan si ti dah tha kan pek deuh. Jesuh nih cu a hringtu a nu hmanh kha a chuah hnawh lo, a nau le zong chuah hnawh hna lo. A zum i a bia ngai i a zulmi tu kha hihi ka nu le ka nau ka chung le cu an si e ti. Nini caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih a nu le a u le a nau a chungkhar si ding hi kan biapi tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rat hnawhchannak hi taksa teinak si lo, thlarau ram tu khi lak a rak duhmi si. Atu nai kan chim cang bantuk khan tipil petu Johan nih khan thong a tlak lio ah khan a hei thlah tik lio ah khan ka rel ah hin te study tuah lio zong ka chim nai ka fale nih an kan an nih chuak tuk ka hat a ka ṭhih tuk ka ti ka lung a ka suk tuk ka lung a ka suk tuk mi zei dah si thong a tla bal mi nan um ma kai hi a hlan ah nai ngai ka rak tla bal ve mu ma khin ka lung chung te ka hi bochan ngai cu CNA pawl nih hin ralkap pawl hi rak tlek hna sala hi chuak ning tiki ka duh ngai ve cu keimah ka khan sami bak si Malaysia thong tla mi hrawng nan si ve men ko lai Messiah a ra te a hun timi van bawi fa Pathian fa Messiah cu a ṭhawng lai. Rom ralbawi ralkap zong hi a tei dih hna lai. Rom Rom cozah hi a tei lai. Judah mi nih kan uk lai. Amah hi siangpahrang si lai ti an ruahmi pa nih khan tipil petu Johan kha a kham ti lo. A kham ti lo. Va hal tuah u tiah a ti. Dawtmi nau hna ni ni caan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a ratmi hi Rom cozah a tei lai ti an ruahmi a rak si lo. Rom cozah uknak pi kha a tei khawh tuk ngan kha rak si lo. Herod siangpahrang zong kha a tei khawh tuk ngan a si lo. Jesuh Khrih a rak ratmi cu dawtmi le nau hna na thinlung chung ka thinlung chung i um i Satan pennak kha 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 tei ruah khan hin a ratnak kha a si. Cucaah cun Maka a donghnak ah kan zoh a si ahcun Pahranak ah kan zoh si ahcun midang rian ṭuanpiaktu si awk le mi tampi tlanh ding caah ka nunnak pek awkah ka ra a ti. Hleilinak kan zoh sin Gethsemane dum chungah thla a cam i kan ca a nunnak an pek an tlaih lai ah khan cun thla a cam i ka lungre thei tuk ee a ti. A zultu pathumnak ah thla rak ka campiak u law a ti. Nan theih dih. A va kal thla va cam a rak kiar a sivang tuk. A temhtuar lai ding vialte kha a theih dih dawtmi le nau hna a theih dih a tuar tuk sihmanhsehlaw donghnak zeiti maw ka pa nangmah duhnak bang si ko selaw a ti nangmah le keimah misual tlanhnak dingah vailam cungah zeihmanh hram lo tein le zeihmanh al lo tein a nunnak a pek. Nini caan ah ka dawtmi kul hna kan thinlung chungah ahodah kan i thim lai? Kanmah damnak le kan thlarau luatnak ca dingah nunnak a pemi kan Bawipa Jesuh Khrih le a thlahtu Pathian kan Pathian hi ma kan i thim deuh lai. Silole kan pawng kam i ummi kan peng kan tlang kanmah duhmi a phunphun hi dah kan i thim deuh lai. Joshua nih khan cun nan duhmi thim u kei cu kei le ka chungkhar cu Pathian kan i thim lai ti Elijah nih khan siangpahrang chungah dal khatnak 18 ah a timi cu hodah nan i thim lai Baal ma nan thim lai zeicah dah mihin lung hnih hin nan ngeih lengmang hodah nan i thim lai thlek u tiah a ti bantukin ni ni caan ah dawtmi u nau hna Australia ram chung a phunphun vawlei tukforhnak a tamnak ah hin hodah kan i thim lai timi te kha i ruat cio hna usilaw kan Bawipa Jesuh Khrih thinlung chungah hmunhma a pemi amah aa thimmi si kho cio hna usih timi ka chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.